Merhaba, bugün yine harika bir tarifle karşınızdayım. Canım anneciğimin 50 yıl boyunca yaptığı ve ondan öğrendiğim çok güzel bir pişi tarifi bu. Sabah kahvaltılarında, akşam kahvaltılarında, beş çaylarında, misafiriniz geldiğinde her zaman tercih edebileceğiniz yumuşacık, pofuduk pofuduk, çok lezzetli hem de evdeki malzemelerinizle kolayca ucuza mal edebileceğiniz şekli dolayısıyla keçi bacağı denen bu pişilerin yapımına hadi buyurun geçelim. Öncelikle 1 su bardağı yoğurdumuz var. 200 mililitre ölçüm su bardağımı. Yoğurdumuzu kasemizin içerisine aldık. 1 adet kırdığım yumurta var. Bunu da kasemizin içerisine aldık. 1 çay bardağından 1 parmak eksik sıvı yağım var. Ayçiçek yağı, susam yağı, zeytinyağı istediğinizi koyabilirsiniz. Bütün bu sıvı malzemeleri şimdi güzelce karıştırıyorum spatulam yardımıyla. Malzemelerimizi güzelce karıştırdık, homojen bir kıvam aldırdık. Evde olan malzemelerle gayet güzel, kolay bir pişi bu arkadaşlar. 1,5 tatlı kaşığı şekerimi, 1,5 çay kaşığı da tuzumu ilave ettim. 1 tatlı kaşığı karbonat koyacağız arkadaşlar. Buna kabartma tozu değil, karbonat koyuyoruz. Annem yaklaşık 40 yıla yakın bir zaman hemen hemen haftada bir mutlaka bu keçi bacağını yapardı arkadaşlar. Çok lezzetli. Yanında peynirle, zeytinle ya da reçelle inanılmaz güzel gidiyor. Yemek yapmadığı akşam kahvaltılarında da bunu yerdik. Çok lezzetli oluyor. Herkesin yapabileceği ucuz, ekonomik, evde olan malzemelerinizle yapabileceğiniz güzel bir pişi bu arkadaşlar. Şimdi burada benim elemiş olduğum 3 su bardağı kadar unum var. Bunu yavaş yavaş ilave ediyorum. Her zamanki gibi hamur işlerinde unu yavaş ilave etmekte fayda var. Bazen çünkü 2,5 su bardağı alabiliyor. Bazen 3 su bardağı alabiliyor. Unun kapasitesine göre, hasatına ve markasına göre kesinlikle farklılık gösteriyor. O yüzden kontrollü eklemekte fayda var. Bu arada da ununuzu mutlaka eleyerek kullanırsanız çok daha iyi performans alırsınız. Daha güzel kabarır yaptığınız şeyler. Ne yapıyorsanız yapın. Hepsinde mutlaka eleyin. Şöyle biraz daha koyuyorum. Yumuşak kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Ele yapışmayan. Şimdi ben birazdan spatulamı bırakıp elimle güzelce yoğuracağım hamurumu. Çok da kolay, hemen hazırlanan bir şey, görüyorsunuz. Yoğurt, karbonat, yumurta, sıvı yağ mutlaka her evde vardır. Sanırım 3 bardak unumu tamamen aldı. İstediğim kıvama gelecek bu şekilde. Şimdi ben izninizle spatulamı temizleyip elimle yoğurmaya devam edeceğim. Ama bu arada benim burada ayırdığım bir su bardağım daha var, un. Gerekirse onu da ilave edeceğim. Dört buçuk su bardağına yakın un koydum arkadaşlar. Bayağı bir un aldı. Şimdi bu kıvamdayken hamurumu alıyorum. Güzelce toparladım. Kasemizi içine koyuyorum. Bir 15 dakika kadar bekletiyoruz hamurumuzu. Üzerini ört. Hamurumuzu 10 dakika dinlendirdik. Şimdi biraz un yardımıyla tekrar hamurumuzu yoğuracağız ve bezeye ayıracağız. Güzel bir hamur oldu. Yumuşacık.
Bundan sonrası da gayet kolay arkadaşlar. Hiç zor bir işlem yok. 2 bezeye ayırıp bezelerimizi biraz açıp keseceğiz. Hepsi bu kadar. Ama tabii ben her zaman hamur işlemlerinde çok fazla yoğurma yanlısıyım. O yüzden mutlaka tekrar yoğuruyorum. Çünkü fazla yoğurduğumuz zaman çok daha güzel, verimli, kabarık, güzel hamurlar elde ediyoruz. Ne yaparsak yapalım. Şimdi 2 adet bezeye ayırıyoruz. Bu ölçülerle 2 adet çıkması gerekiyor. Evet. Bu bezemizi şimdi yuvarlıyoruz. Altına üstüne birazcık un ilave edip açacağız. Evet. Çok da güzel, kolay açılıyor şimdiden. Elimle bile rahatlıkla açabildim. Merdane yardımıyla. Çok fazla inceltmeyeceğiz. Ama biraz unlarsak fayda var. Çünkü gerçekten yapışkan ve yumuşak bir hamur. Birazcık daha açıldığı zaman tamamdır. Evet, bu büyüklük yeterli arkadaşlar. Şimdi istediğimiz şekillerde hamurumuzu kesiyoruz. Siz nasıl arzu ederseniz kare kare, dikdörtgen kesebiliriz. Kabaracağını da göz önüne alarak çok büyük şekiller yapmayın tabii. Şimdi bunun keçi bacağı denmesinin sebebi şöyle ortalarından çizikler atıyoruz ki böyle hafiften keçi bacağına benzeyecek, patisine benzeyecek şekilde kızarıyor. Ortalarından rastgele çizikler atın. Ne kadar güzel bir hamur oldu görüyor musunuz? Hiç yapışmayan mantı hamuru gibi. Çizdiklerimi tahtama alıyorum. Bir yandan da ocağımın altı açık. Yağım kızgın bir şekilde ısınıyor. Derin yağda kızgın kızartacağız. Bu kadar kolay arkadaşlar. Evet. Evet. İkinci becemizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi o kadar güzel bir hamur oldu ki elle bile rahatlıkla açılıyor. Biraz yapışmasın diye üstüne, altını, önüne un serpiyoruz. Çok inceltmeden hamurumuzu. Açması da çok kolay bu hamuru. Yeterli gibi. Bir kere daha geçeceğim üstünden ve kesmeye başlayacağım. Bu arada dediğim gibi ocakta kızgın yağım hazırlanıyor. Derin kızgın yağda kızaracak. Evet, şimdi açabiliriz artık. Kesikler atıyoruz. Siz zevkinize göre yapabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Ama dediğim gibi biraz kabaracağını göz önüne bulundurun. Ona göre kesin. Çok güzel bir hamur oldu. Deminkileri büyük yapmıştım. Bunları biraz ufalttım. İrili ufaklı. Bu çiziklerde dediğim gibi keçi bacağı şeklini alabilmesi için. Yağımız gayet güzel bir şekilde kızdı. Şimdi hamurlarımızı yavaş yavaş yağımızın içerisine atıyoruz. Kızgın ve derin yağ olması önemli. Nasıl güzel, yumuşacık, pufuduk pufuduk pişiler oluşacak. Mutlaka bunu pazar kahvaltılarınızda misafirlerinize yapmanızı öneririm arkadaşlar. Herkesin çok sevdiği, beğendiği bir tarif bu. Benim rahmetli anneciğim tam 50 yıl yaptı bunu.
Ondan da bana miras kaldı. Bakar mısınız pişilerimiz ne kadar güzel, balon gibi kızarıyor. Kontrollü olarak kızartmamız lazım. Çok çabuk çünkü kızarır. Yakmadan hemen alt üst yapmamız lazım. Balon gibi pişti bile. Harika bir şekilde oluştular. Dediğim gibi başından ayrılmadan kontrollü gitmek lazım. Gördüğünüz gibi pişilerim hemen saniyede şişti, kızardı, pişti ve alıyoruz. İki tarafı da kahverengi olduğu zaman olmuş demektir. Hemen alıyoruz. Hiç bekletmeyin. Pofuduk pofuduk, yumuşacık. Ve dediğim gibi her evde olan malzemeler bunlar. Gayet ucuz, lezzetli, besleyici, çocukları da sevindirecek hamur işi bu. Dediğim gibi tavsiye ederim. Tekrar bir posta daha atıyoruz ve balon gibi kabarma anına dikkat etmenizi rica ediyorum sizden. Ne güzel, hemen balonlaşıyor. Çok kolay, çok pratik, hemen hızlıca yapılabilecek. Hamurunun yoğrulması, şekil verilmesi, pişirilmesi gerçekten çok şipşak olan bir şey. Hiç vakit de almıyor. Hemen arka ön yapıyoruz. Çok çabuk pişer çünkü. Pofuduk pofuduk kabardılar. Bu pişilerimiz de oldu. Nefis. Söylenecek hiçbir şey yok. Sadece şiddetle yapmanızı tavsiye ediyorum. Toplamda dakika tutun. Ne kadar çabuk yapıldı. Hiç vakit de almıyor. Ve lezzetini de size anlatamam. Yemeniz lazım. İkinci postalarımı biliyorsunuz biraz ufaltmıştım. Değişik şekiller çıksın diye. Siz arzu ettiğiniz gibi yapabilirsiniz. Çok hızlı olmakta fayda var. Çünkü yağ da çok çabuk kızmaya başlıyor. Posta posta attığınızda artık bir sonraki yağ daha da ısınmış oluyor. Bundan daha kolay, daha çabuk başka bir tarif yoktur herhalde arkadaşlar. Evet, bu postamız da çıkmak üzere. Son keçi bacaklarımız da olmak üzere. İnanın 10 dakikamı almadı pişirmesi. Hazırlaması bir 5 dakika, kızartması 5 dakika, toplamda 10 dakikada koca bir tabak dolusu keçi bacağımız oluştu. Lütfen bu güzel tariften kendinizi mahrum bırakmayın. Eğer malzemeniz ve vaktiniz varsa hemen mutfağa gelin, sıcağı sıcağına bu tarifi yapın. Yapanlar eğer yorumlarda bana yazarlarsa çok çok sevinirim. Deneyenler, beğenenler fikirlerini beyan ederlerse gerçekten çok merak ediyorum çünkü. Beni bu dakikaya kadar izleyen bütün arkadaşlarıma, izleyicilerime kucak dolusu sevgi yolluyorum ve çok teşekkür ediyorum. Ama aynı zamanda kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olmalarını, bildirim zilini açmalarını ve videomu beğenmelerini rica ediyorum. Emeğimin karşılığı olarak sizden bu sevgiyi rica ediyorum arkadaşlar. Abone ol butonunun yanındaki bildirim zilini açmak gerçekten çok önemli.
Evet, gördüğünüz gibi bir sürü keçi bacağı çıktı. Bu kadar azıcık malzemeden. Dediğim gibi çok ekonomik ve çok ucuz. Harika da göründü. Keçi bacağı denmesinin sebebi işte bu keçi patisine benzemesi. Aralarına açtığımız bu çizikler bu hale getiriyor. Şimdi size göstermek istiyorum iç dokusunu. Pofuduk pofuduk kabardı. Yumuşacık dokusu. Reçelle, peynirle, zeytinle nefis gidiyor. Bu pişileri mutlaka öneriyorum arkadaşlar. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir ve siz de evlerinizde denersiniz. Tarifimi beğendiyseniz videomu da beğenmeyi unutmayın lütfen. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı, abone ol butonu yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın ki yeni paylaşacağım tarif videomdan haberiniz ilk sizin haberiniz olsun ve videomu kaçırmayın arkadaşlar. Bir sonraki güzel tarifimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bay bay.